T'as déjà goûté un artichaut façon chinoise? L'année dernière, à un rando près d'Auvers-sur-Oise, on a goûté un artichaut vapeur avec une sauce vinaigrée façon grand-mère. En Chine, ce n'est pas du tout commun. Je ne savais même pas que c'était une fleur. Première bouchée, coup de cœur. Maintenant, c'est la pleine saison. On en voit beaucoup chez notre primeur préféré, bien dodu, bien vert. Alors, on tente une version chinoise. Nature, ça a un goût de maïs jeune, délicatement sucré avec une douceur qui évoque la réglisse. Avec la sauce liangban, ça fonctionne super bien. Les petites bouchées comme ça adorent les sauces. Et plus on avance vers le cœur, plus les saveurs s'intensifient, jusqu'au fond bien imbibé de sauce, riche et gourmand.